Belai belai kheno sarik kaham. Puilano chini oro manjak phainai joto press media rokno chini khulumung tai belai kheno hambai yapharo. Chwng tini chini YTF ni pokho theke kaisa saklaimung saklaina bagwi tini kokthum panda kaisa khaijakha. Dipor jorao chini YTF ni Honorable President, chini borom gwnang, chini MDC Runel Debbarma, boni saklaimung eba boni dagimungni bisingtwi chwng tabuk kaisa saklaimung saklaina thang tongo. Obo wngkha khwna 1 tarik July, Agartala Dasarath Bhavan o YTF ni kaisa salsani convention eba aro a pandao kaisa training, leadership training ni kaisa program khaijaknai. O leadership training hoito ba one day convention program o phai manjak phainai chini Tipra Mothani chairman totha chini bubagra, chini bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma, tai aro tongnai chini party ni Honorable President Bijay Kumar Rangkholno khobwi onyanyo chini okra chakra tei dignitaries rok. Boni bagwi o press media ni bisingtwi chwng kokna muchugo joto chini YTF ni district tei block committee president, working president, vice president je tongnairok khwnani salo 12ta ni bising Dasarath Bhavan, Agartala Dasarath Bhavan, Supari Bagan, Krishnanagar Supari Bagan, Dasarath Bhavan o 12ta ni bisingo joto phai manjak phaina bagwi kaisa saklaimung tei koinai jara hakchalni North District wngthung, Sabroom side wngthung, borokno koinai phungni train othoba jekunu ekta bebosta khai phungni bisingono phai manjak phaina bagwi, nangkha khe borokni bagwi sarigo night halt khaina bagwi kaisa chwng arrangement khainai. Jodi bo kiphilwi thangnai rok khe kiphilwi thangnai, ar jara tongnai borokni bagwi chwng kaisa bebosta nanai. Saklaimungni bagwino chwng tini press meet o ma phaikha. Omo khe sara Tripura da phainai borok khe? Aw, obo chini YTF ni Central Committee and protekta district block ni president, working president, vice president sara Tripura ni no phainai. Tobe khe ba o jaga limited, sudu president, vice president, working president je tongnai rok simi se ma phainai, bono karwi extra borok ma phaiglak. And YTF ni je central committee jara tongnai, borok khe je central executive committee loge o je member tongnai rok, borok jotono attend ma tongnai. Tai onyo public rok tai kwrwi? No, onyo public a jaga allow kwrwi. And block committee ni phano jodi bo member rok phai tongkha khe, borokno bo allow khaijaglak. Poriskar oro president, vice president, working president je tongnai rok, borok simino allow wngnai. And central committee khe jotono attend khai manai. Motha rok abo hai rok khe onyo youth sara onyo rok phaida mana abo hai? Na, khwnani sal wngkha chini particular chini YTF ni kaisa leadership training. Jara chini leader tongnai rok, jemon chini district ni je authority tongnai rok, chini block level ni je authority tongnai rok, and central executive committee je YTF ni je authority tongnai rok ni kaisa leadership training. Boni bagwi o jaga phatarni borok kebo allow tongla. And kebo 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 sai tongo je joining program de wngnai hinwi. Actually joining program khwnani salo kuno joining program kwrwi, 2 tarik ni salo joining program wngnai, abo already jara joining khainai borokni bisingtwi no saklaijak.